Контролон уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына электрон рад. Уый руаджы фылдӕр хӕдтулгӕтӕ арӕны сӕрты цӕудзысты. Хъуыддаджы сырӕзтӕн арӕзт цӕуынц ӕппӕт цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Уый рабӕрӕг абон 2030 азмӕ республикӕйы рӕзты стратегимӕ ӕхсӕнадон дискусситы. Фембӕлды ӕрныхас кодтой ӕппӕтадӕмон коопераци ӕмӕ логистикӕйы тыххӕй. Архайджытӕ рабӕрӕг кодтой, цавӕр логистикон гӕнӕнтӕ ис республикӕйы. Уӕлдай ахсджиагыл банымадтой ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын уӕрӕсейаг продукци фӕсарӕнтӕм уӕй кӕнынӕн. Фӕндӕгты раз сервис ӕмӕ ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕ та республикӕйӕн фадат ратдзӕн базартӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ саразынӕн. Дискусситы архайджытӕ сбӕрӕг кодтой хӕслӕвӕрдтӕ дӕр. Сӕ иу у, цъӕх коридор кӕй хонынц, ахӕм Фӕскавказы бӕстӕтимӕ саразын, Иран ӕмӕ Туркимӕ. Ныхас рауад ӕнтыстджын, сӕ хъуыдытӕ загътой амалхъом адӕймӕгтӕ, республикон таможня ӕмӕ профилон уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Хъуыддаг ис нӕ республикӕйы географион бынаты. Махуылты цӕуынц дыууӕ амалхъомдзинадӕн ӕппӕты вазыгджындӕр фӕндагы. Махӕн уымӕй ӕнӕпайда кӕнӕн нӕй, нӕ экономикӕйы рӕзтӕн нӕ географион бынат у ахъаз. Уый руаджы хъуамӕ куысты бынӕттӕ дӕр аразӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 2030 азмӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзты стратеги дзуры Цӕгат Ирыстоны ног фадӕттыл. Ӕхсӕнад кӕсынц стратегийы фыст хицӕн къабӕзтӕм ӕмӕ хӕссынц сӕ хъӕппӕристӕ. Хӕстӕгдӕр бонты арӕзт ӕрцӕудзысты ӕхсӕнадон ӕркастытӕ агропромышленнон ӕмӕ культурӕйы къабӕзтӕм. Дискусситы бацархайыны бар ис алы адӕймагӕн дӕр.